thani bes, bes hwnkhe bes no khe sibu paiya na. Chwng bo bes bo kanjak hai se tabuk. Ekko ta khaimaliya o sibu rok sono. Chwng bo pura ekdom bes bo kanjak no. Tabuk jesuk phano sungwi naithok. O chini Tiprasani bisingo je sibu tongnai rok. Jesuk phano chini sabo bis kali hai se. Bubagra sono bes, bes bo yaphari bagya. Aboni bagwi kono kirijaknai kwrwi. Tabuk kok khai mo se. Bui kwbangma sai tongo, Tipra Mothani khe to anaros se. Tangwi anaros bai bachaya ba, bodo bugra bai bachakha. Ang sana muchungma khe mo se, je parliament o thangwi kok sanai, bodo bubar bo kok saya, anaros bo kok saya. Kok sanai sabo sanai ba, borok se sanai ble, borok ya diba, bodo bubar aro kok saya, anaros bo kok saya. Hingke chini naharmung khe mo se, anaros ni pha wngthun, bodo bubar ni pha wngthun, je chini Tiprasani bagwi lama kasuya, chini Tiprasani hamkrai nainai, chwng bonono rohornai hinwi chwng joto salaikha, bubagra salaikha. Chini Tipra Motha bo kwbangma neta kaham kaham tongo. Hai phano rajani bosongni je rajani thwi rok hai Tiprasano hamjaknai kebo kwrwi hai se. Aboni bagwino bubagra uansukha, jesebang thangthun ang ani bosongni borokno ang swnamnai, tamo bagwi swnamnai, aboni bisingno bo karon tongo. Tabuk chwng bono podo bubani wngwi phano chwng bono vote rwui chwng bono MP swnamwi rikha. Bo ah jaga thangwi jodi chini Tiprasani kok saya hwnkhe, tabuk je chwng agreement khaimani, o agreement implement khaitani, bo jodi lama kasukha khe, aphuru khe tamo khaima, bo bini bai ble, bini baino bo jeske phano kok khnarwi mano. Bai nwng yakardi hwnkhe bo ma yakarnai. Abo hai, kintu chwng Tiprasano hamya hwnma kok ya, chini bisingo hwnkhe, pod mantha hwnkhe, abo post kwbang kwbang mantha hwnkhe, chini Tiprasani bwkhao khe, kisa ta hwnani bwkha somoi thangnai se. Cherma hakai, sopong sopong cherma hakai, aroni tei bwsano muchungya. Bwsano muchungya. Aboni bagwino bubagra uansukha, mo jorao chwng ekmatro jesa khai phano chini bagwi kok sanai, chini bagwi lama kasuya, abo hai borokno bo swnam khainai. Tabuk chini daityo tamo, chini kortobo tamo, tini ro je phainai rokno, chini TWF ni joto chini bubagra, bubagra je hamjaknai borokno ang sana muchungo. Chini samung khe mono, tabuk kwbangma borok chwng se tini ro tongo, chwng leader chwng sai mano, chwng podo bubaro chwng vote rina kwlaio. Kwbangma tamo wngnai, vote rina thangphuru khe tamo wngnai, andro so biyang, andro so biyang hinwi rutuk lainai. Aswk satungo line bwsai tongmani, baksa nukya ble na, aini ai tamni chikiri mikiri ma, baksa aini chai khe sini wai si. Waisa waisa amtwi wnglai, biko dabra sono wngnai ta, biko, biko, biko andro so maliya kha, ai tes aphang si twi nai, pet khe singa phainai borok. Tabuk chwng borokno mor ma bujinai, chwng tabuk lama ayang ayang thanani jora ya. Tabuk chini mo jora hwnkhe bo gari o kaui chwng Tiprasa rok manthai manwi man. Tabuk romni mo lama, mo lama yang sura thangkhe Kamalpur sogwi nai, yang ni thangkhe Khowai sogwi nai. Kintu chwng lama saiman tongo do. Kebono saiman tongphano chwng khe biyang ni sogwi nai, chwng thanani khe Kamalpur o. Lama khe thanai waisa Khowai lama thangsinai. Bo tei kundin o Kamalpur sogwi sino. So sogwi sino, bo tei kundin sogwi ya. Chini Tiprasa rokni bo system matwino. Je jaga o Delhi je sorkar tongmani, o sorkar no khlai ya, tei kubuni sorkar abono se khlai lai tongo. Gai, jibono chini manthaino chwng khe ma mano sini ba, kundino maya. Aswk bosor nai di chini Tripura o, Delhi o hwnkhe Congress, chwng yang o Tripura o hwnkhe CPM. Kintu Delhi o hwnkhe khapi laijak do CPM bai Congress. Borok hwnkhe asa kwtha laijak, kwbak laijak. Yang hwnkhe CPM bai Congress bulaio, tanglaio, thwilaio, jelo chalaio. Amo hai tongo. Aboni bagwino chwng aswk bosor chwng rajniti khai tong phano chwng mungsa thaisa maliya hai se. Khoroksa khoroksa chakri mankha. Abo bai to chwng Tiprasa dopha 14 lakh borok mwthangjaya ble na. Je nokni borok chakri mannai, bini nokni borok se thangnai. Abo ya diba, tabuk bubagra naima hinkhe 14 lakh Tiprasano bahai khe ek loge mwthangnani bini naharmung khe abo se. Hingke je naharmung abo to kubui wngwi tongo. Nukha nok lai thanai o je agreement wngkha, o agreement o je chwng je san tongmani bebak no tongo hai se. Hani phan tongo, political ni phan tongo, rang ni phan tongo. Chwng hani phan buisono hino. Are hani phan ba ADC o almost no tong tongo, ageno hote tongwi tongo. Te tamo hani phan? Ang sana muchungo. Tabuk chini ADC area mang, ONGC rok bum tham sar tham, tham sar tham per phaio. Chwng rang khoksa ma mang maya. Abo rang sab man, state government mano. Chwng aswk chini nana dabra song, huk chai tongmani, 100 bosor, 200 bosor huk chai tongo. Chwng mo hukno, hey, babu, mo nini mungwi hinwi, chwng bagwi de rima. Bagwi de rima, kun dino maya. Tabuk je agreement khaima jaga khai, o hani power tongo chini. Chini bwsarokno chwng, chini bwsarokno chwng tabuk chwng jorao, chwng 1 ghonta jaga bagwi rimaya. Bagwi manso, bak maya, agi dabra songni je tongmani, o yang khe o dokhin glani o kwthang no, o puk glani kwthasa, aswkno je tongmani abo tei bari liya, aswk aswk tongkha. Chini ADC busuk tor sajaman, 10,000 borgo kilometer ni bisingo 7,000 borgo kilometer wngo chini ADC. Chwng Tiprasa rok tong tongmani khe matro 1,500 borgo kilometer se chwng tongwi tongo. Tei bad baki area hwnkhe bolong tong phano chini phan kwrwi forest reserve abo jotono state government ni under o no. Tabuk hwnkhe chini mo agreement o joto o je phan, je hani phan phaikhai chwng kaisa kaisa borokno 15 kani 20 kani khe pata bak mano aphuru. 15 kani 20 kani khe borok thukui se baknai abo 7,000 borgo kilometer abo busuk tor saida mar abo wansuk si maya hai se. Bui turung hisab jaga se pasa thimui si songwi ya bo amo hai rok. Kintu abono bubagra nai tongo. Tabuk rangni phan. Chwng tabuk tamkhani ADC o tong tongnai. ADC o Tipra Motha sorkar aswkjak thik no. Hai phano kuno samung khaimaya. Kaisa borok rugi bo sori naijana bagwi dorba sori mase chini ADC haphang rok thik moto bongno rang rimaya. Chwng bikha ma biro wng thani state government ni thani. Kintu tabuk je chini mo agreement hwnkhe chwng khe direct chwng state government no sanangya, chwng ADC no hoite bo project khaiwi chwng direct central government no rohormano, central government no hoite se direct saka hapai sila hai chini ADC o. Hwnkhe bubagra tam khai tong nukha na bwlai norok. Je mo ha jora o kwbangma je sibuk, sibuk, chini Tiprasa bisingo je sibuk rok chini lama no kasuk nai tongo. Hwnkhe chwng bono mono ma sanai, chwng tini je phaijak rok, chwng jotono ma buji rinai, bwrwi rok bwrwi rok dol no, waisa lai phuru, cha nung lai phuru, sisi kholai phuru, samsota kholai phuru, ma sanai, taklai hwnkhe, taklai.